Alwen Malwen gan Delyth Owen. Dyma Alwen Malwen. Mae hi'n lliwgar. Dyma ardd Aled Afal. Mae Alwen Malwen yn yr ardd. Mae hi'n cuddio wrth y blodau. Mae Aled Afal yn gweld Alwen Malwen. Mae e'n cael ofn. Beth wyt ti eisiau, Malwen fach? Gofynnodd Aled Afal yn garedig. Dwi eisiau aros yma. Mae'r ardd mor brydferth, atebodd Alwen Malwen. Edrychwch ar wên fawr Aled Afal. Mae Aled Afal yn hoffi cael malwen mor lliwgar yn yr ardd. Dwi'n byw yn y tŷ acw, meddai Aled Afal wrth Alwen Malwen. Tyrd i mewn i'r tŷ, meddai Aled Afal. Mi fydd croeso mawr i ti yno. Mae gan Alwen Malwen ffrind newydd. Hwyl, ffrindiau!